ładuje się, widzicie. Tu są jeszcze mody, a tu jeszcze Antmor 52. Żebyś miał przyjaciela.
możecie znowu słyszeć. Mój komputer trochę burczy. To jest, sprawdzimy mapę. Co chcemy sprawdzić? Tam, ja też mam ulubiona mapa. Halo? Zmienimy pogodę. Sobie klęc. Zobaczymy jak działa.
początku nie powiedziałam, żebyście subskrybowali, lajkowali. Jeszcze możecie na dole